Wobei, du, wart emal. Die haben doch im Blombadhandel ebenfalls a Klo, oder? Kann ma erwarten. Ja, wie soll das sei? Die Lena Bannister. Die Stockschwingerin. Babu. Oh. Kothan? Moment. Oh Gott. In d' Hosen brunzt. Trifft sich gut. Macht en guten Eindruck. Wobei, wart emal. Damen, na do herum. Kronk, Ebba, Nashtuf. Ja, do schun her. Den klaue mer, den genauso. Den Kohli brauche mer. Der ganze Bannister Clan schun. Mal schauen, was er hat. Ja, Baby, wisch des weg. So, Mann, wird peinlich. So, des Ding hammer. Den ramme mer noch ab. Der Prototyp 010er, antreten. Wackham zu Norba. Mal schauen, was er hat. Amatub Pansaki. Ma Kiritsidi Progeny? Kajova. Mweza. Salachi Banachugu. Solarbetrieben. Schau her. Unbegrenzt lernen. Des sinnvoll? Nemme mer mit. Die Kristallblume. Ja, gut. Plasnia, Plasnio. Pass auf. Aus mit denen. Weg des. 4000. Besser kann's gar net verdienen. Und dann gehn mer jetzt zum Brotzeitmacher. Die Carmen. Oh Gott, schau, was die für eine Laune hat. Des is aber hurtig. Bevor se en erschluckt. Als selbstständig registrieren. Nein, wie kann ich kündigen? Ja gut, die Frau, wie schaut denn aus? Sie sitzt da drüben rum. Wir wollten eigentlich Brotzeit machen. Lottoergebnisse prüfen. Die Astronomiekarriere. Trainingskurs. Oh Gott, nee, Mann. Ein Baby herstellen. Für 5000? Aha, so was gibt's da drin. Und da probieren wir mal das aus. Von alles ein bissel was. Nein, oh Gott. Logikunterricht. Braucht er net. Braucht die Polizei Logikum? Net, oder? Da langt doch zuhauen. Hinterlassener Park. Gibt en Duschins. Konsultieren, warum? Was is denn dann? Ach so. Werde der beste Freund des Zeitreisenden. Der Zeitreisende. Der Emmett. Den triff ich grad net. So, er pfeift den Kürbiskuchen rein. Ja, schön. Wie schaut denn aus? Hat ein bissel Zeit. Dann können wir ein bissel weiter schnackseln. Tuk Amuki, Unaka Slu, Lu. Shirk Kazunile. Pass auf, sie experimentiert mit der Antischwerkraft. Aber eigentlich kann man wieder zurückfahren, oder? So viel, meine, passiert da nix. So, die müssen wir erst mal mit dem Emmett anfreunden. Wie schaut bei dem aus? Beschissen, gell? Wobei, da is ein bissel besser. Der Meister Emmett, wo haust denn der? Techtelmechtel bei Spritztour. Mama. Ja, na, tut die trainieren. Die waren da nix. Alles hinterher. Ja, das is Jessica Lover. Da wollt ich ach net immer. Bani. Zirk. Oh Gott. Arbo. Arbo Gwinchi. Zuckup Wapno. Oh. Aha. Changa Yort. Nee, Mann, wo in die anner gehn? Ne Haltestelle. Und die is jetzt. Auf und davon. Dabei macht ma sie ja. Jenja Bravaze. Kipoi. Iza Pardu. Robu Lachobi. Kanzo Aflunizar. Yarmo. Skumplana. Da, Minat. Andro. Numala. Shasha. Oh, Baby, muss mich entschuldigen. Wobei, nimm den mit, wenn er mag. Hachimi Blamish. Roof. Mazil. Ja, da is er schun widder, Emmett. Wart emol. Mei, der Emmett. Schmeiß das Fressen weg. Wir plaudern. Oh, Zawangwa. Ajinka, Bibas, Ido, Nistfu Mati Smar? Ah, si, Miyabi Katu. Mibiwab Ji, Uwango Changali, Toba, Shamor Ranji. Selba. Selba Nebnor. Duzabawib. Suba Zin Aka. Asuna. Der Emmett is ein Glückspilz. Der Glückspilz. Awatamuf. Iba Aknaka. Vostar Krimla. So, die Jessica Lover hängt hinten ab. Und keiner schaut an. Hajimi Abawi. Aber ich würd mal sagen, wir reisen wieder zurück. Die Schnauze voll von der Zukunft. Pass auf, da sind wir. Emmett, mit dem Furt. Mal schauen, was da oben los is. Pass auf, Filomena kommt auch, oder? Wobei, ich glaub, die kommt automatisch mit. Da is die anner wieder schön. Die blöde Kuh. Narfli! Osana!